Komemora Loron Nasionál Saúde ba dala 11 ne'ebé monu iha loron 22 fulan Jullu, Ministériu Saúde realiza marxa saudavel hodi promove ema nia saúde no prevene moras. Vise-Ministru Saúde ba Asuntu Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno afirma, atividade marxa saudavel mak hanesan programa saúde públika ne'ebé organiza husi Ministériu Saúde no parseiru sira. Atividade ne'e nia objetivu prinsipál maka atu promove ema nia saúde, fó konsiénsia públika kona-ba prevensaun moras sira. Atividade ohin hanesan mós parte ida, hanesan sekuénsia ida mós husi atividade sira ne'ebé maka munisípiu Viqueque no mós servisu sentrais Ministériu da Saúde hala'o para atu bele komemora Loron Saúde Nasionál ba dala 11 ne'ebé mak sei monu iha 22 de julho. Tanba ita sei komemora aban ba dala 11, ohin atividade ida mak marxa saudavel ne'e. Tanba ita haree dehan katak oras ne'e, moras oioin kona ita, ita barak maka enfrenta hela moras ne'ebé maka kontajiozas, liuliu moras não kontajiozas sira. Ha'u hanoin atividades barbarak ne'ebé maka profisionais da saúde sira hala'o durante ne'e iha munisípiu Viqueque, ita inteira didi'ak kestaun sira-ne'e. Entaun, halo parte ida husi programa sira-ne'e hotu maka Ministériu da Saúde hili no deside atu ita bele hala'o marxa saudavel ida-ne'e tanba dala barak ita han de'it, toba de'it, ladún halo ezersísiu fíziku. Entaun ita presiza haree loron ida para oinsá ita bele book an uitoan. Atu nune'e bele mós fasilita no apoia ita atu bele redús moras sira ne'ebé mak loloos ne'e ita enfrenta iha kestaun ba programa non-CDC ninian. Tuir observasaun jornalista Tatoli, munisípiu Viqueque, nota atividade marxa saudavel hahú tuku 7 oras Timor-Leste iha edifísiu Servisu Saúde munisípiu Viqueque nia oin, no rota marxa saudavel mak hanesan husi Jardín 59 Viqueque Vila, edifísiu EDTL, Monumentu Dom Jeremias, Igreja Viqueque Vila, edifísiu STAE, no remata iha kampu futeból postu Viqueque Vila. Atividade ne'e hetan apoiu seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, munisípiu Viqueque.